Федералон проект «Билет в будущее» цы регионты ӕххӕст кӕнынц, уыдонмӕ хауы нӕ республикӕ дӕр. Проектӕн йӕ сӕйраг хӕс у скъоладзаутӕн баххуыс кӕнын сӕ фидӕны дӕсныйад равзарынмӕ. Архайынц дзы ӕхсӕзӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласы онг ахуырдзаутӕ. Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы дӕр дыккаг аз кусынц проектмӕ гӕсгӕ. Канд Ӕрыдон нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы скъоладзаутӕн вӕййы фадат сӕхи алыхуызон дӕсныйӕдты бафӕлварын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Джиоты Агуындӕ нырма ахуыр кӕны ӕстӕм къласы, фӕлӕ фидӕны цы дӕсныйад равзардзӕн, уый ныридӕгӕн бӕлвырдӕй зоны. Йӕ бӕллиц у хӕринаггӕнӕг суӕвын. Абон ын фадат фӕци йӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнын, стӕй дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ базонын. Кӕндзыстӕм кекстӕ, морковнитӕ. Йе кӕнын ын йӕ хыссӕ, цӕмӕй ныккӕнӕм формӕты ӕмӕ бавӕрӕм пецы. Кӕд ӕнцон не сты ацы хабӕрттӕ, уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ сӕхи фӕлварынц канд адджинӕгтӕ кӕнынӕй нӕ, фӕлӕ чъиритӕ фыцынӕй дӕр. Сӕ цӕст сӕм дарынц колледжы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Лӕмбынӕгӕй сын амонынц, хуыссӕг куыд кӕнын хъӕуы, уый. Аразынц ма алыхуызон бутербродтӕ дӕр. Бирӕтӕ дзы сӕхи ацы дӕсныйады фыццаг хатт фӕлварынц. Колледжы ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй абон сабитӕй бирӕтӕ сбӕлвырд кӕндзысты, хӕринаггӕнӕг ӕмӕ кондитеры дӕсныйад сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕви нӕ, уый. Ахуыргӕнинӕгты тынг фӕнды сахуыр кӕнын кондитерские изделитӕ. Уынӕм сӕ тырнынц. Уже сӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, сӕ професси сӕ бон уже равзарын. Уымӕй уӕлдай ма скъоладзауты бон баци базонгӕ уӕвын ӕндадзӕджы дӕсныйадимӕ. Техникон ӕдасдзинады домӕнтӕ сын радзырдтой. Бацамыдтой сын ӕфсӕйнаг ӕндадзыны алы хуызтӕ. Стӕй нырыккон кусӕнгӕрзтимӕ куыд архайын хъӕуы, уый дӕр сын равдыстой. Ӕндадзӕджы дӕсныйад фӕстаг азты фылдӕр студенттӕ ӕвзарын райдыдтой. Арӕхдӕр цы дӕсныйӕдтӕ равзарынц, уыдонӕй иу у хуыйӕг дӕр. Чызджытӕ хи къухтӕй хуыйынц базы цъӕрттӕ. Цымыдисӕй хъусынц амынддзинӕдтӕм. Бирӕ ног цыдӕртӕ базыдтон. Тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ дзы уыди, афтӕ зӕгъон. Бирӕ цыдӕртӕ нын радзырдтой. Ер дизайны юбкӕ аразын бацамыдтой мын ахӕм юбкӕтӕ цавӕр фӕкӕнынц, уыдон. Федтон, базонгӕ дӕн ӕмӕ ер мӕхӕдӕг аразын мӕ дизайн. Абон кӕй ӕрбацыдтӕн, уый мын баххуыс кӕндзӕни дарддӕр равзарын мӕ дӕсныйад. Ам та скъоладзаутӕн ӕргом кӕнынц ирвӕзынгӕнӕджы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Амонынц сын, зынгсирвӕзты рӕстӕг хи куыд дарын хъӕуы, альпинистты гӕрзтӕ ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕджы сӕрмагонд уӕлӕдарӕс хиуыл раст куыд скӕнын хъӕуы, уыдон скъоладзаутӕн равдыстой. Уӕдӕ электромонтажы технологитимӕ дӕр сабиты бӕстонӕй базонгӕ кодтой. Сӕрмагонд сидтимӕ куыд архайын хъӕуы, уый тыххӕй дӕр сын радзырдтой. Ам та скъоладзауты зонгӕ кӕнынц хӕдтулгӕ цалцӕг кӕныны дӕсныйадимӕ. Дыууӕ сахаты дӕргъы сӕхи фӕлварынц змӕлынгӕнӕг сӕмбырд кӕныны. Кусынц бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр сын амонынц колледжы студенттӕ. Агуыридуртӕ раст куыд ӕвӕрын хъӕуы ӕмӕ цас змисы змӕст уа се хсӕн, уый дӕр сабитӕ базыдтой. Сӕхи уыцы дӕсныйӕдты бафӕлварыны фадат сын фӕци федералон проект «Билет в будущее» руаджы. Колледжы проектмӕ гӕсгӕ скъоладзаутимӕ кусынц дыккаг аз нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады ӕххуысӕй. Диссаг проект у, уый тыххӕй ӕмӕ скъоладзаутӕ дзы кусынц ӕхсӕзӕй 11 къласмӕты ацы проекты ӕмӕ скъола куы фӕуой фараст ӕмӕ 11 кълӕстӕ, уӕд сын уыздӕнис уже афтӕ зӕгъдзынӕн сӕ фидӕны дӕсниад равзардзысты. Мӕнӕ уӕхӕдӕг абон федтат, сӕхӕдӕг къухӕй архайдтой. Скъоладзау куы рацӕуа скъолайы фӕстӕ ӕмӕ куы ахъуыды кӕна, кӕдӕм цӕуын, уӕд уже бӕрӕг ын уыдзӕнис. Ӕмӕ уый тынг ӕхсызгон у. Ӕппӕт скъоладзаутӕн дӕр уыдис фадат, цы дӕсныйӕдтӕ сӕ фӕнды хи бафӕлварын, уыдон равзарын. Знон колледжы суазӕг кодтой Ӕрыдоны скъолаты ахуырдзаутӕ. Абон та ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Ӕрхонкӕ ӕмӕ Нарты хъӕуы сабитӕм. Хуасцауты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.